батыр манас қаныбыз, қандай түрлің еш қылғанға барын қуалыңыз. Есептеш қиын чынында, ечен дорлор мұрында, қайран қырғыз ел түшіп, қарғашалу чиырға, бөкенде үркіп ел қачып, бөлініп қоқты бұлыңға. Қанчалаған ер өліп, қайратың ашқан шер өліп, қаршылықты көргізіп, қанғайдан соққан құйынға, чачылып қырғыз өчөрді, чамасы жетпей зұлымға. Қызыр жалғап берген деп, қыраным манас келген деп, жоқ болбай келдің айтылып, ей қалқым жомоқчылардың ырындан Манастан ордолың елді қаратқан, уламасын уламдан улаған сайын жаң айтқан. Ел еріп кетсе тоқталбой, ечен түн ечен таң айтқан. Уңғысу санатыр менен уққан елді саматқан. Батасын алған кишиге барды кересу баг айтқан. Көбіртіп бірден азайтып көңілін елдің тап айтқан. Қайраты толып көшіріп, қасиетін көтеріп, қаулан мана сер деген қалдастабай дап айтқан. Олия шайла веліне озынан сүйген жаратқан, бар челден ечен ыр чөткөн бақытын тапқан манастан. Еми чаңқаған елді байма-бай чалқып бір жатқан дайрадай, манасы менен суғарған мақтосын ұғып құбанған, баяны менен суғарған батасын ұғып құбанған. Иргеп бір сөздің ағайын, иретіп қабар салайын илгерки манасчылардан. Ойрыным манас қавылан, кечен орғуғанды чапқанда, оматы қайты орғының ордосын қайғы басқанда, кереге қира велейлеп, кейшке жүрті басқанда, көй қашқашынған шерлерін, көк жалмын деген ерлерін, көсемім манас чоросу, көк бөрі қылып тартқанда, қалайман башқа салба деп, қалқымды талуын алба деп, жан соғалап санам күл жал барып манас арстанға, өлбей түрі қалғанын жең өлгөндердің балдарын, сақташ үшін санам күл сан елін малын чарбағын, қауланға тарту қылыптыр қаратайдай ардағын. Ошондоң ақиқат ішін жүргізу ай көлдігін білгізіп, тодой манас атауыз тоқтотқан қырғын салғанын. Ошондон бері қарата қаулан манас атамдың ердеген айты вырдаған, қалқағар тоғы қадыры тең деген айты вырдаған, ай көлдігін аламдан кең деген айты вырдаған. Ырчыларға пір болған рамандай ким болған, қазалшыға пір болған, қаратайдай ким болған, жарчыларға пір болған, жайсаңырчы ким болған. Ердеген айтса манасты негешпей дұшман тим болған, ұрпақаң ұлы манасты улама қылып баяндан. Бардық манасчыларға бағытым берген аяндан, оволқу кезден ырчылар, олы ялар сынчылар, асылым пирим ырчул де бар бағына таянған. Қалды манас бұл күнгі қаратайдай бабамдан, төгі құдай бір білет, гөнкі жұрттан кім білет, қайран қырғыз өткөнің қайындай дорғандай замандың. Андықтан қалайық жұртым кечірген, ей, ошо қалпы сөз шықса балаңдан. Заманда теңчілік тейбе адамға, алдуған алсыз құл болып адамған, адам пұл болып сатылып тұрған заманда, сапырылған самандай сай сөгі сыздап қайран ел чачылып тұрған заманда, қамбеке қарсы шыққанды қаматып тұрған заманда, өз ойын айтқан кишиге өкімін салы витіне талатып тұрған заманда, қамчың үйріп қанчелді қаратып тұрған заманда, қандардан қорқып қалтарбай ойларын айтса сөз айтып, ойланбой қорқпой түз айтып, одыраңдаған чоңдордың ордына қойған жалтанбай, олиязадан ыр чөткөн океан сынду чайпалбай. Жаныбек хандың тұшында жандан ашып залими жан алып тұрған ұчырда, жан алғычқан адамзат таланып тұрған ұчырда, жолборсын айтқан ер деген жолой бекке құтымға, айкөлдің айтып баянын аманат қылып тұқымға, байыр құдордың өтіптір сайдалың ұлы тоқтоғыл сай күлікің оқшаған, бабабыз айкөл манастың баянын айтып қозғаған, толқындап манас айтқанда топон судай тоздаған,
Ай көлің жаңың өлгөнсү аялам бүтүн жоктогон токтогул манас айтканда чыңырып кулун желеден чылбырын үзүп ноктодон босогонун түбүнө бото чөгүп боздогон жылт эткен жылдыз көктөгү жыгыла жаздап токтогон тарыхын айтса бүтпөгөн таң калыштуу күч менен аны табият өзү коштогон Halkımdan orzur çötkön gazal gelen asmanday Sanatın aytsa manastın say susu taşıp akkanday Say gülüktörді japırıp sarala gele jatkanday Karap tursan sözdörü kavukar gümüş kar kaltın gazынан oğuzun açkanday Karmaşta josun şum kılgan kar menen çapkanda Kaldaygan taştın kılgan kanalman algan baskanday Jonun girip içine jobolon salgan arstanday Zankıldap aytkan manastın alar zalkarlar eken aktаңдай ысык көлдүн түргөндөн ырчылык менен күн көргөн Нармантайдан манастын насилин көптөр үйрөнгөн чоң башырчы түргөндөн чогуу жүрүп Тыныбек чоң жомоктун үйрөнгөн ошондой кызырлар элде бар үчүн кыраанын манас эрдиги кылымдар өчпөй сүйлөнгөн Çağan ayçam belgili barvoz ulu Geldibek Gemenger akın Arslanbek anın gepterin aytkan elcirep Geldibek'e koşulup gel kelin eldin geldi dep Geldibek manas aytkanda ayıkçın eken jindiler akıllı kalgan dengirep Tuygunun manas zardaldan tulpar degen nam dalgan anı tuğandaş kırgız el bilet Tulpar atam Geldibek tuğusu boldun önördün ey kalkım tuğbelde turgan jelbide Sanatın aytsak çoң tarık sarı bağıştan çoң çarık Kumardın ulu bek Murat dalay kuşbeke ketken oy salıp Namangandın beginne aybatın aytkan manastın Arkancıyan elinne kayratın aytkan manastın Acıbek datka bürgögö sanatın aytkan manastın Gülpüldöp manas ayt çeken gün batsın meyli taң atsın Balık ozırı çıڭa tıgıp baktısı bolgon alaştın Kudretin bilgizip kunan toru mingizip anı koldogon eken kayıptar Kun jetkiz manas bayanın kuyultup aytты balıktar Kumdan köp жылдар aksa da ku jerde sögü jatsa da Kunarın eldin azdırбай ey bular kutkarnap turgan alıptar Arık Mırzadan bulgur kız oňup tыңdagan Çoң jomokçu nazar dep çoң kiçü birde sıylagan Nazar manas aytkanda kayıptan güçü tuyulup Kapşıttan dağınan uğulup kanike yatkan sır baraң Жылkılar çuvap ötkönдөй jımjırt jatkan жылgadan Köp sırdı sıykır bolgonun görgen eken kıylajan Erdigin aytsa semeňdin eljirep içi keňeldin eşitkenler jırgagan Armanın aytsa enеңдин al turgay asmanı ilagan Bulatan buğdanın eken ırçının bu karga çapsatınbagan Hemi çoyke çoğdan çoңdular çoң tarıhtan ordular Çoğdan çıkkan tüştükten çoң ırçın eken kut düşkön Çoңdu çıkkan talastan çoң jorgan eken taң aşkan Çoң gazatты gün tünü çoyulup aytsa jaraşkan Çolpondoy nuru tөгülgön çoyke çıkkan gölümden Sanatın aşkanday eken sayragan sayın gövürgön Kazalın aytsa manas dep karanı jurttan bölüngön Göçün ula önördün uşunday kösömдөр ötkön ömürdün Buğdan çıkkan akılbek buğdanday teri çaçılıp Arbaygan kolu şalkılda var baktardı çakırıp Manas aytsa bakırıp mancunun kolun japırıp Karandar gele jatkansıp kara jerebetin sapırıp Jazayıl ünü жаңырıp jatkanday baraң atılıp Erlerдің erden kulatıp er sırgakты sulatıp Şıpşaydar aңdıp turganday şıraljınga jaşınıp Ukkandar sırım bilçeken ulu düýnögö girçeken unutulu uykularım açtay gözler açılıp dem tartpay tыңша ok çeken demikken öpkö basılıp ırın koştu vatamdın ıngırap doğuş koş çeken ey bir eleň ısık göl gana batıны Japıydın ulu Tınıbek
manasçılardın tını dep bilgen çaldar ayt çele bilbeymin çının tögünün bir gün süret töçü dep bir kamçının nörümün 4 gün süret töçü dep tökör ustay görügün san tögöcük bolgon dep sarı tastın gömürün sapka salıp aytkanda Samarkan bukar öңүрүн semetey gözgöң elestep sel bolup jaşı göbүнүн bayanda aytsa жомоктон батырдан калган торунун байгеге чапкан бөлүгүн канекей шорду кантты деп кара жерди тепкилеп калай кыйлап калчу экен кайгы мұң басып көңүлүн уккан жүрөктү күлдө уламдан улам күпүлдөп ата кем уртунун сүрдүп көбүгүн маанилүү өмүр сүрүптүр эй калкым манаскаң арнап өмүрүн жеринен ала буканын жетилткен тамыр бутагын кайназардын уулуна кайып тарачкан кучагын манастын доорун тааныган манасты көргөн жанынан миң түркүн сырдың алгандай тал миң жашар деген карыдан кыраным манас эр деген кызып бир айткан абыдан кыдыралы манасчы кыдырдын өзү дарыган ушундай кыйындар элде жаралган кыргыздын багы барынан Tuğlu tok toğul kara tili gayrakтай Bay bolu tuğlu jandeke bakıtka bütkön bayrakтай Bularda manaska kızmat kılışkan Mansapka gözüm baylatpay Al emi kalçanın gence karası Kara torgoy havası Kırgıztın çerin jaş çeken Anın kıyaktan çıkkan manası Kıyalı biyik sanatçı Kıyaka salıp manastı Irgağın eldi termeltken ırıçının eken danası Kıldandan içkö köpürü kılımdardın arası Köpürödөн taydırбай, көмүскөң унут калтырбай Көңкүң элге жеткирдиң, эй, анын көдөндө баккан манасың Өзүнүн аты байымбет тоголок молдуң атыккан Калеми кара жорук экен казалырга жатыккан Ушундай кутмандар элде бар үчүн Кур эмес кыргыз бакыттан Дегеле кыргыз унутпайт деңиз бай менен шапакты Маникергүлүк деп билет манасчың акмат лапазды Шапактын уулу момушта шапактай ырчы болушка Кар жүрүп жанын өткөнчө калкыма төккөн акакты Демечкөн чөң өмүрдө булар деңизде эмгек жазашты Урухуң улуу манаскаң урмат кылып жашашты Эми назардын уулу жүгөрү нарык үчүн жанын үрөдү Тарыхын айтып манастын таңдайга тилин бүлөдү Ырчынын экен дыйканы ыргалы өскөн үрөнү Магикан экен өнөрдүн манаска толгон жүрөгү Çok menen kaydular bular kut dönörgö payduval Kaydu çıkkan gölümdün gayrıman arıktan Nazarı çoyu kelerdin arkına gönü kanıkkan Gök asmandan gengdigin gök jaldın aytkan herdigin göz ötkönçü jarıktan Kut düşkön baskan joluna Kuday bergen oluya Kuyru çuk dep tanılgan kutmandu kırgız komuna Çal kuyruktun bir eken al çaptır baskamçı soruğa Kımınday bala çagında kıştınız kar tağında Kızıl İlyas duvana kıdırdı kıskan borunoy Alakanın gen jayı vatabız kıdır dem salıp akçalga dep joluna Joğurap duka okuptur jolun açıp koşup turanı jomokçulardın tobunoy Manasçı sağınbay Hayazda manaz aytkandan al olup küygön jalınday Horoz baktın sağınbay Ordoluğun eldi jılıtkan o çoktan ottun tavınday Tişine tili çalınbay Tizmeginen жаңылбай Gürpüldöp manaz aytkanda Gür kuru bakkan narınday Arı sözünün haribin akiyan marjandarınday Bağımdap görüsök degeli Batır manaz hatamdın bayanın elge demeli Anda balbında ottu gemege baylanıp kulun jelege bal paygan çaldar geptin şapbal kumussunup nevere sağınbay manas aytat dep sangırgız tolkup gelçegen sadagan aytıp egeme jırtılıp turduk tuş-tuştan жылаң aç kalıp gerege olturgan eldin göbünden orun jok etek töründen ortadan ötpöy kalçegen oymok turgay temeni bardık eldim uyutkan baldan beter uyutkan bak şirkin kanday gebeli Kozgoso manas bayandan kozgolçun eken delebe
Asıldın deşip murasın haruba kırgız razı. Alp manasçı sağınbay ey kalkım asıldı tapkan enegen uy. Katasın Aydarbek suyum baydın sa göçük Tengir baydın sarısı Jaman qarı gojekte je tata tegi varısı Kıyın manasçılar dep kıyırga ketken ağızı Aytılуу sayak törödün ata tegin Aykölдүн arbagı koldop jülөгөн Ozantıp Kuday manaska omatka bakka bölөгөн Alp ötkön жаңы baysundu tuulgan menen jumgaldan turagı ketmen tebeden Kasiyet düýnö sır düýnö kayıptan algan ençiň bar arıkı düýnö bul düýnöň alçayын bilgen elçiň bar Ayasmandan geň bolgon Alp Manas degen gençiň bar jar demes kırgız kazınaň ey senin жаңы bay semeteyçiň bar Hörönüň aksu mamandan ömürdün ulun aziz bar özgöçö talant jaralgan tulpar taştın tübünde kasiyet ayan algam dey talga ulan koşoy babamdan çoň jomok maga jukkan dep çoyuk edey agamdan olturgan bargan jerine ozangan Manas bayandan şaalar ötkön azizde şabaylar pir dep tayangan danası deşet ırçının dıykan bay menen muratты bular çoğdan tını beklerden çoň jomogun ulantı kalbaydın ulu muratты aytılın ovkat kengeşten aytuuçuluk jagынан asıldarga teňeşken duldulu deşet ırçının dıykanbay çıkkan belekten kırandın aytkan bayanın Kıtaylar menen negешкен kıyladan kırgız akbatan uşunday kıyındarga berettim Jakşılık bağış Kasımbay jagın janıp basılbay bulardy kırgız ukbasa buk bolot könüň açılbay bular kılımdap karmap kelipdir kırgızdyň kutun kaçırbay boldu basan bay bagış manasçılar alnagız ordogoň aytsa Aykölдөн oygongon elden arnamız emiz seydene seyde kalbübü semetey aytkan ar günü ersemeňdiň aytkan dep el içinde kaldığını ayaldan çıkkan zalkarlar akiyandar çalkarlar asmanından önürdün ey oşoň akşola çaçkan ay günü Almabek menen dün kana Aykölüňdün armanın alman bet sırgak çubaktan ajırap bozdup kalganın ar günüň aytkan munkana ölbös öçpös izi baralar hönördeň eken tulgara tыңdagan muyup jaşkары Tınыбектин attany atadan kalgan hönördüň al arkalady saktady jetiklerdim bir eken jerde kalbas aytkany ergip süýrep oltursaň er üçin eken taştagı buğdanyň eken hönördüň buzulbagan taştagı Çımırbaydın sıdığı çılgı talançınığı Jomoktu gaydan ozanmagal jok bolsaň eger çimini Sıylagan kırgız altandı sıdıktay bolgon zalkardı Korumdap jatat koynuna koңur ölüň kıyırı Aykölдүн alıp ayanın arıtıp aytkan bayanın Alp Manasçyň atalar ey bular adamdın eken ıyıgın uy Emigen çüyümdün şamşıdan gepterin ukkan balkıgan Irismendenin akmatıngı laçın ustay şaڭşıgan Uşunday asıldardı çıgargan aylanam Manas dankıgan Emi kalkımaň aytsam sanattay karalanın sayakbay Semizbel tonu jaylanıp semirtip koyun kaytarıp Elden ırak jürgöndüň en talanı bayralıp Eseleganda jaş bolup engi dengi mas bolup Eles bulas bir garan es akılından tarıp ayan düýnö sır düýnö todo yasıl sakemdi tosup algan deyt karşalıp kadırın kanга teňmin dep kanike eneň menmin dep kılımdın jurtu kozgolup kırık eki tümön kol bolup kayıp düýnö buyurup kazattuğum alda geldin dep kazangan etin kaynatıp dastorkonun jaynatıp o bolku baban keşigin os tiygin balam gelgin dep talay bagaçı eşigin tatıp men batır keşigin oşondon beri Manasçyň ozanyp kalgan menmin dep elge aytçyň eken sayakbay
бул энемден алган белгим деп. Ошентип жалгаган экен кудурет жараткан күчүн сездирип, жарым миллион кеп билип, жаттаган тайбек билип, барча кыргыз сакеңди баатырлар колдойт деп билип, Саякбай биздин алт тешип, Саякбай биздин бак тешип, Каралуу менен Канекей арманынан айт тешип, кан семен кантип таласка барханынан айт тешип, төөлөр менен жулкушуп, төө албан менен булкушуп, кең букардан мөрөйдү семетей алганынан айт тешип, топтолгон кебел суранып, торуңду сакең чап тешип, тоорусун сакем чапканда, токтолбой манас айтканда, бөлүнүп чыгып өзүнөн, бөдөнөдөй көзүнөн бөлөк-бөлөк жаш кетип, калың элдин көзүнөн камчыбой жаш кетип, удургуп күчөп айтканда, уккандар калган бак тешип, Караланын баласы калкка сиңген санаты, Канекей тарууң озантып кагылган эрте канаты, Айкөлдүн айтып баянын, атабыз соссоң абанын, ал тургай кеткен селкинип асмандын алты кабаты, Магикан талан Саякбай, эй, бул күндө манасчылардын манасы. Чокморовдун Мамбети, Ашымбайдын уулуң алып талант Мамбет алы бар, көдөнүндө сакталган көк жалдар берген дары бар, касиет болгон дилинде, кара жак экен тилинде, кан шекер набат балы бар, көсөмүн манас атам деп, көлдөн чоң эмгек жаратты, көлүмдөн чыккан карылар, ыса менен тагайдың ырдабай кетсем жарайбы, айтылууга башабайдың айтпай кетсем жарайбы, турду Мамбет Абдылда, Тулгара Жусуп Мамайды, улуу залкар эле деп, урматтууң аксакалдардан уккан элем далайды, ар бири бирден алатуу, аздектеп сыйлап баалайлы, кайрандардын өрнөгүн каректей ыйык санайлы. Сатып алдың алды, Бегали, Уркасым, Искендарып, Насырлар, жаркынын манас атагын жайылтып келген асылдар, кара жактар албандар, кара сөзгө балбандар, казалырга баатырлар, калайык элден баталган, качкын менен асанкан, киргенден айтып манасты, кири дүнүйө тазарган, ал эми Мамбет алдың уркашы, маникердей чуркашы, манас чиң экен бир келген, Касмамбетов Сапарбек казалы дайран илделген, баянын айт деп манастын, буларга бар дигер тил берген, залкар экен аталар заманындан иргелген, айтса да манас алтайлап, айныбаптыр бирдемден, мен үчүн алып тардым бийик өнөрү, алтын тажы кийгенден, алтын такка мингенден, бай экен кыргыз асылган, эй, ушундай батаның алган пирлерден. Чаңкылдаган үн менен, чалыкпаган түр менен, чалыяр манас эрдигин чаркына ченеп үндеген, чечендиги бар эле чечилсең узак сүйлеген, эл шайыры Салимбай эртелеп кетти дүйнөдөн, анын айтпай кеткен, санатын айтпай кеткен манасын, сайрап турат ак булбул, эй, калкым Салимбай жаткан мүрзөдөн. Чор тарыткан улары тоосунан, чоңко деген чокудан, чакмак чагып ойногон чагылгандын отунан, алмадай бала кезекте, Арипти тааны электен алып манастың окуган, асылым устат Элмирдин алып калдым өрнөгүн, жаңылбай айтып күн түндөп, жазгы дайра күрпүлдөп, Жакыптын уулу манас деп жаңшанганын көргөмүн, тажабай угуп эл журтум таң ашыраң айт дешип, талантына бак дешип, тамшанганын көргөмүн, ушу дүйнө жарыкта уккан элди кайыпкан алып барганын көргөмүн, жалпы журтка кошулуп, жанымды төшөп олтуруп, жанынан көңүл бөлгөмүн, алтаным манас айтканда асылдыгы билинип, ажыбай сүйлөп жаткансып, 60 тамыр ийгеп, ыргагын салса манастын, ырамандын ырчуулырдагандай тирилеп, Элмирбек кебин кийгендей, эколия билигип, батынып айтса манастан, батырдын сөөгүн артынып, баягы күлүк сарала бараткандай жинигип, кадимкидей турчу эле казаттагы эрлердин караны көзгө илинип. Устатым
Manас aytkanda жердин бети чуркурап желмаян боздоп буркурап куу дүйнөгө тарынып кумай куулуп кыңшылап алтын боосун үзгүлөп акшум каргашып зыркырап эки көр жара чапканда эмчектен каны шыркырап таластан кетип жылаңайлап таманы ташкан ылжырап калкалап жалгыз жетиммин канекенем чыркырап турган өгөзгөң элестеп заманасың энеңдин курган өгөзгөң элестеп чыйырдынын от өчкөн кемегесиң элестеп канекейдин кыйраган керегесиң элестеп кемеңгер Айкөл Манастын кереметиң элестеп уккандар турчу тамшанып улуу Манас баянын эй мынан ушинтип айтыш керекти Hemin Айкөл Манас бийиктик, Айкөл Манас тереңдик, аны көрбө сокурлуганын укпоо кереңдик. Айкөл Манас түпсүздүк, Айкөл Манас чексиздик, аны билбөө маңкуруттук, анын утуу тексиздик. Айкөлгө кызмат кылышкан аталардын эмгегин алыбызча жеткиздик. Айкөл Манас улуктук, Айкөл Манас тунуктук, ичинден анын камтылган идеологияң улуттук, идеологиясы түптүң эл, өзөгү терең күчтүү эл. Кытмырлар саясатына кыйшайбай берет туруштук, эр Манас кыргыз ураны, эр Манас кыргыз куралы, Манасты билсең аныкко мамлекет алгачылары, даңкы болбой эскинин, баркы болбойт эмкинин дал ошонун сыңары. Унтулбасын эч качан улуттун манасчылары. Баштарсак Манас аламдан, баштарсак Манас бабамдан, бизди улуунун урат кусуруң, эй калкым урпактын урат убалың.